lau whaia tātou talo. Lo mātou tamae o i le langi, whaaftailo wanga le lei ma lo walofa. Ma whai e ona whaatau nuina o le nei wha moe moe. Mātou talo le atua, ia whaatasi mai oilo na amatanga se ia Faaiu. Whaanene e ina oilo mātou tamae ala i lo vi inga. Ona lo suafa Yesu o ole ma wala au tuai. Amene. Au le whaia se le ripoti Upolu Sasa'e tu sai foi ma fuafuanga ma taurumanga o Galuega wao. Taluaina ona o toe paila titi atu i le taimi ua e soifua ma tatou wola ai. E leo toe ma afisi o sfainga le fili le Galuega le atua ona ua leo iai se taimi e toe whaatamala ai se tangata. Ma le ala foi lea ua fia ai le nganga ua maua le ia manoa. Faafeiloaiga atu ai i lausunga i le Taitai ao ma le faletua. Lausunga i le autostusi ma le faletua. Faapea foi le teuoloa ma le faletua. Taitai mta Galuega uma lava. O le Galuega le Ekalesia asfilu sa moa tuto tasi. Ia faafeiloaiga atu le nganga pa ia o le atua. Nga te leo tūla toa le Galuega le atua mai tafa e fia o lo ngalulue ai. Ia iai le whaamanianga le atua. Ia tu maula le vi inga i le atua. Mai e whaane ne eina ua o le atua mamalu, o le atua e mamana, o le atua e paia. Ana iupu ia o kia mai e le fionga le atua e toe tō matawi na ai. Tātou a e soifua ma tātou wola i le soifuanga ma leolanga le nei. E whaapea Tala le tuispaia, aua e te fefe, aua o te ia te oe. Aua le fitepa te pai, aua o au o lou tua. O te whaamalosia oe, e moni o te fsosoani ia te oe. E moni o te tau fia, oi lo lima tamutau oi ai le amioton o puia fa mafanfana ale atua o ai lona nu ia au tato wanga yatu i le olanga ma soifuanga le nei e lima taita inai tatou a ripoti nei o to atu mai tu tonu o le Matagaluega Upolu Sasa'e e ile la ngona o lea ua sapi nei sa moa i le tala le lei. A le fesili o se ua na afua mai fea. I oe ua umana e sila fia man tātou loa. E sau mai le atua. E au mai le atua. Le ua lea tātou te whaalongo ai. Ma o lea ua tātou sapi ai nei. O lona winga o le tala le lei na awala mai New Zealand. Awala mai New Zealand. Ina ia tātou manino ma malama o le lotu foi asfit sa moa tu totasi. E iai lona tae au i to tonu o Samoa. Ia la tau whaafonga iai ia ai o le a o to atu le ripoti le ala lea u whaamuamua le ripoti mai laulii ona ina ia manino ai le whaafongaanga Samoa ia male salafa ai o le tala le lei tonu o Samoa nei ma le mea na to ai tau nuu iai e whaapea le whaamtalanga o le tausanga e afe iwa se lau wale suma le tolu o le tae ao lea na tau nuu ai le lotu aso fitu Samoa tu totasi i tonu lau whanua o Samoa. Ma whatuina aloa ia ai loa i le whanua i Manila i launii. Walona winga e iai se ave feau na malanga mai New Zealand po Aotearoa ma moli mai ai le tala le lei lea ia ma fua ai loa ona a tutupu ai la ngona ia ma avea i lo se Ekalesia i te tonu o lau whanua o Samoa.
o sina tala oto ila waanga na e ai se to fai tua a o lango mau i tia sa na mafu ai ona la totali ina le tala le lei a Yesu Keriso i tonu a inga malau fanua o le tama matua po le fionga ya ma posua kofe sa fai malangatu i New Zealand ia ma mo fuanga fale a inga na ia sia ai loa le lotu a sofitu sa moa tu totasi i New Zealand ile alava tausanga ina wato e taliu mai foi mai i a inga ma maua ai ua aveseina ona tofi sa ngalue ai i tonu o le konferenisi o se toia ina Faau auto mai tau mai sa moa i le whamtalanga le tuspia o lona winga o le tangata lea na malanga i New Zealand o le tangata sa lotu i le lotu konferenisi o le toi ina Faau o le lotu aina ua maua le konferenisi le tala ua lotu wasiasi i le lotu sa moa fitu tu toatasi e o mai mapusua i nei ua ave ese o le tofi ua le toe whangaina o le mafuanga lea na e iloa se manatu ia Toailoa siosi o le uso mapusua kofe o le aveseina le lotu konferenisi mai tutonu o le latou aiga ma fanua ae fatuina iloa le lotu asofitu Samoa tutoatasi e le faigofie le faiga o le galuega mai o le tala sa faamatalaina e toeina ia faatuloa lea o le lotu asofitu Samoa tutoatasi ae mai le lotu konferenisi faapipii la latou loka i le falesa ia o atu lo foi ma le lotu asofitu Samoa tutoatasi ia faamau ai ma le latou lotu ona afai lea o le lotu i le maota o mapusua na la lea na fai ai loa lea o le lotu ia matatalaina o sunga i faafeagaiga sa latou talaina ma auai i le taeao o le sauniga Pastor Mose Arona ma le faletua o moia ma le aiga faatasi ai ma sui sa latou lagolagoina lea faamoemoe toiloa siosi ma le aiga maposua kofe ae le gata foʻi loa o tuaoi ma le aiga siamani ma le aiga tina o lusa Alfred o Olivia ma le aiga tuaoi ma le itia ma le aiga ma isi ua le maua o latou suafa latou laia na sauai le lotu lea tu faatasi le taimi lea ma Mose ma Arona e le spiliki ona na o ese ma konferenisi ia ao iai Mose ia faapea foi ma le uso ia Arona mulimuli ane ona walawina lea o kitiona i le taimi lava lea sione ma le faletua ia matangi o le faifeau muamua lava lea i totonu o le ekalesia i laulii sa vaaia lava le ao malosi o le atua ia sa taitaina ai le galuega taimila lea o lea ua faatasi nei ma Mose ma ia ona tuu ai loa lea pasta kitiona sione e vaaia le galuega i totonu o laulii sa vaaia lava le ao malosi o le atua sa taitaina ai le nei galuega e ui ina toʻagaogao ma lima vaivai ae sa iai lava le ao le atua ia na lima taitaina ai le galuega e lei faigofia le galuega le taimi tau amata e o lea nei ua se le sa o le tutoatasi e na ua salafa le tala lelei ai lei faigofie le tauasa ina mai o le galuega sa le faigofia le galuega a le atua i lea taimi sa iai foi le fili ma le tia apolo i lea taimi e tau mafai e tu ese lana fanau le afei o se lau valusululima na tuua ai loa e Arona ma Mose le galuega a le SISDAC ona vaeluaina ai loa lea o le walauina ai loa lea o le suga iā pasta kitiona ma le faletua iā matangi mo le taitaina o le galuega i lea lava taimi o gaogao
tau fai Galuega le tua ina ia taoto mai se tautonga le lei ai sia o lo tau mafai ale fili ina ia aua nei tau lau le wha moe moe aua nei Faavaeina ni nganga se tele o le atunu o Samoa i le tala le lei ua taunu mai i le afeiva salau walu sumanono ona sitia loa sitia lea o le sunga ia pasta kitiona ae vala awina ai loa sunga ia pasta tuu ma le faletua ia fiaseu ona soso mai loa lea o le sunga ia pasta vui ma le faletua ia loi ae faifeau langolango ai Faatafa Ilaoa ma le faletua ia Naomi ma o lo saa makalala le taimi lea ua o ese ai ia ai ua au mai e loa ia le sunga ia pasta vui ia maloi mai New Zealand e taitaina Galuega le atua i le taimi ia ai faifeau langolango iai ia le faifeau ia Faatafa ia ma Naomi o le taimi lea o vevela le tulafono le loto ma te o mai sa ma faifeau konfenisi ai ma mai tonu i ua ma le faifeau ona o le tulafono le loto se ilonga e ti e mai tangata ona ftoa alu le peta ua lo le o sfeifeau na fili alo uloto ki alu lalo ona o te manao e Faaiu wala o mitina lai na uliliu ma konfenisi o te sau o te faifeau i peta ai fai mai se ilonga e ti e mai e siri atu le sefulu walu masina o ono sai e tonu le lotu ina ia maua le wha moe no usawai o te ma te fianga Galuega le tua i le Ekalesia Fitu Samoa tu totasi ina ua fa mai lo le whamtalanga mo tatou ua matawhalela nei na amataina i le Galuega le tua Toailoa siosi Siamani ma Sieni tua oi malitia Alfred ma Olivia Lusa Iese ma Malae o mau Fatima ma le whanau sa tia ma vai ia maisi o latou sa ia i le taumawhainga o le lotu le taimi lea mei ana ufai atu o le taimi tonu lea o matua malosi tulafono le lotu ma e sawa aia le mamalu o le lotu i lea taimi i le tulai mai o le mulimuli atu i tulafono le lotu a feiva se lau valsu mo le fitu malanga mai le sunga ia wili papu ia o le taimi muamua lea sa alanga ina ai le finangalo le atua i tutonu o lau fanua o Samoa valauina le misiona muamua sa vaaia le ngalue o le nganga o le atua e uilava i le whaingata o loto tangata a sa ia i lava le nganga o le atua ma Faaiuina ma le manuia le misiona sa to teleni sia nganga saliua oni toa malolosi sa langolangoina ia matuina mai o la tutau au i le Galuega le atua mai ua whaapopo mai nei la ia matawhale o le lotu ia o tua autu wailuu ma vai papa i o apo ma whamao tangi le vao ma perise ngango ma sina leva au mua ma le ainga mai whale vao leota ma le ainga mai eva ia manisi e to tele ua le lau lau atua o latou suafa ma una tatou te ilo ai woe e lei faingofie le Galuega i lona tula i mai o i lau whanua o lau lii na tau nuu i ai le tala le lei ia ma o lea la ua sipiliki ai loa ia le Galuega i tutonu o Samoa mai o le whaafitai e lou tangata i le atua na iai se tangata songa se tamali na ia au mai le tala le lei ia ma ua whaofi wa tele i finangalo tangata e to tele ia ma o lea ua o mai ai le Galuega le atua ia i tātou i le teminei ona whatuina lea o Ekalesia i tutonu o fioanga tongi toninga poutasi falevao eva solo vai lele ia ma vai tele sa iai Ekalesia ina ua uma le misiona i le temilea
ua mavae tausaga ma nisi no faaiga i suga i faafegaiga sa latou vaaia le galuega ae valaauina i loa le suga ia telefoni muamua atu i luma sa iai pasta laolagi ia ma le aiga valaauina uma pasta laolagi ma le aiga valaauina lo pasta telefoni ia ma plansina ia so mai le ma pasta laolagi ia i le galuega Samoa lea tatou te iai o sina tala mo le galuega i le taimi nei alaulii o loo vaaia pea po tausia e le suga ia Ulutautogia Faatafa i Ilaoa ma le faletua ia Naomi o le faitau afai o le Ekalesia o loo iai i le taimi nei e se fulu fitu matafale se lau lima se fulu le afai o tangata lotu o le isi matafale o laulii lea o si tia mai lunga i vailele lea la e iai e sunga ia sapi ia male ainga lea o si fi mai i o le sunga ia e liapo o le si lea matafale a laulii lea o si fiatu ma vaaia i le Ekalesia i saru o fata ia male isi matafale nonoinga e tolu matafale ua o ese mai ai mai tonu ina ia ona ole tau mufainga o le galuega le atua i isi tafā o le galuega matafale o loo toe ai nei ea o le faifeau ala e lua le taitaitoiina matalupe tapunuu vaivai sula manaia telefoni ia sieni le ausa faapea ma le aiga lusia muia sina matapu la fai matagaloa fuauli maana agalofa silaulelei vaa ma faleauga o matafale na o loo galulue ai nei le taimi nei lea se fulufitu ai matafale i le taimi nei o le Ekalesia lea i laulii ia o se ototoga o faamaumauga mai le amataga mai o lenei galuega Ekalesia sofitu tutoatasi i totonu o laulii o le tatalo ia faamanuia pea le atua ia te outou uma ma i tatou uma ona o le suafa Iesu amene o le tala lana o le Ekalesia le i laulii pei ona outou faafofoga i ai la walu lo le tala le matagaluega e ona faaumatu ai le o tala o isi Ekalesia ona le mana onga sai ai ina ia silafia uma le Ekalesia ao le lalolagi le onga ele ma le nuu na tau nuu i ai le sa o le tala lelei ia maolea ua a sapi ai nei Samoa i ona tafaifia ia maua i ai nei matagaluega e tolu o le taimi lana vaevaeina ai matagaluega e tolu la le tele foi se tau tala tua ai o matagaluega Upolu Sasa'e ia sina tala le nei galuega Upolu Sasa'e na mataina le galuega le tausaga i lua afesfuluono ia o taitai matagaluega le suga ia pastala manu tuila epa faifeau sefo Nikolao le ngata i leo senetali fuamatu o aumua ia ma Ulutautogia i Ilaoa la toia na amata le matagaluega Upolu Sasa'e peitaina si ngase ala manu i Australia ma o le mafuaaga lenā na suia ai taitaʻiga o le galuega Upolu Sasa'e ina ua sii ngase le faifeau i Australia ia sui loa ma le galuega sitia foʻi aumua i tutuila ia ae sui mai ia talosaga ia ma le faletua sitia foʻi sefo Nikolao i Australia sitia foʻi senetali i niusuatia o faifeau galulue nei o i Upolu Sasa'e i le taimi nei pasta Ulutautogia i Ilaoa tausia le Ekalesia i laulii pasta punivalu ala faio vaaia le Ekalesia i vailele talosaga mui vaaia le Ekalesia i eva maua'i po ai vaaia le Ekalesia i solosolo apulu o le a'oa'o lae vaaia le Ekalesia i vaivase e liapo o le toeaina
o lo vaai mai le ekalesia i salofata sina tala o le galuega o mea ele i uma taminusaga muamua o misiona a Upolu i Sasa'e a ua uma isi papatisonga e tolu fitu suru tolu tangata na maua mai ai ai o lo faatali foi isi papatisonga o misiona e faile po ana nei matae a o sapati o lo faatali la ai pe fia se seleselenga a uma mai misiona na ona toe so ele ma misiona sa o fata ma solo ia ma vai lele ile vai so fou pe a uma misiona le fa uma ile sapati nei ona malo ile nai vai aso o kitopa ona toe so ile ma misiona ya novema ya ale mtanga ruenga Upolu Sasa'e ona malo lo ya te sema e faasanga le ekalesia e atiae mea o lo mana mia i tutonu o le ekalesia i le matagaluega Upolu Sasa'e ia soifua manuia laususuga i le taitai aoao ma le foletua e maise le nofaalo faapea foi le autostusi ma le aiga o te uoloa ma le aiga taitai matagaluega uma i tafa o le lalolagi o iai le galuega ekalesia sfirsa mo tutotasi ai maise tulatoa o le atunuu i so se tafa o le galuega o le nei ripoti sainia le failautusi a le matagaluega ia e faapea ai ma lo latou taitai matagaluega ia o se tala o to'oto lea mai le ekalesia i solosolo i le lua afe se fulu me seia o mai iā me lua afe lua fulu o le suga le faafegaiga iā sentali fuamatu sa gafa ma le ekalesia i le tausaga taluai i uni i le lua afe lua sefulu se o mai iā iulai i le lua masina sa vai ai e le suga i le toiina ia matafeo veu le ekalesia faatasi ai ma le lagolago malosi a le susuga i le toiina ia fale lua iva iulai i le lua afe lua sefulu i le tā o le sefulu i le taeao ae to'ai taunuu loa le susuga i le faafegaiga ia maua'i vitale ma le faletua le aiga na aveilo latou momoli solosolo le ekalesia i le taunuu atu i le ekalesia e to'alua toeina galulue matafeoveu ia mafale le lua o tiakono suga iā filipo taula ia masio taula le tiakono tamā faatasi ai manai tiakono tinā mo e umu taula na o upu veu ana peivi fale o le faitau aofai o le ekalesia e to'a tolu sefulu ma le ono tolu sulfitu tangata faatasi ai matamaiti e sefulu fitu lua sefulu e matutua o le taimi nei ua maitauina pea e to'atolu nai ulugalii ua soso'o lava sapati o asiasi atu faatasi manai a latou fanau ma ua i ai le faamoemoe o le a papisoina i le matou misiona o loo faagasolo nei o le faife'au a le faitau aofa'i o i latou nei e to'a sefulu taunu atu loa faagasologa pea le galuega a le tau faamaiaina o le fausia o le fale e mapu i ai le faafegaiga
ma e o mai lava i le temi nei e le o maea a le wha moe moe ia wha maea i se aso o le nei masina e wha mata whale sa iai wha popo atu iai ma le wha whenga inga ua iai nei e lima mata whale o ngā luenga i le tu le anganga a toa maritino lo wha ngā solo nei ma tau misiona i le lua vai aso o lona lua vai aso muli nei o loo iai le mātou porkalame whaatatia ina ia ausia pea la mātou e i sa pati taitasi ma e le whaale tonu lava o loo iai pea le ao le atua i whaitaulanga a toa Masifuluai sinata whaatatia o taulanga tofi tonu o le kale tulanga tofi tonu le kale sia fai au mawai vita le po ai fai lautusi na upu veu te utupe ana fale taitai toia ina matafeo veu sui taitai toia ina fale taitai ang sa mo umu taula sui taitai na upu fai lautusi fale lua taula ki e maa o le eim taitai au mori mausio taula taitai sui taitai fale fai lautusi Filipo taula taitai tia kono tama Filipo sio e sui sosaniai taitai tia kono tina moeumu tia kono tina lango o ana fale na upu veu taitai sosaiete na upu veu taitai uma o le kales tina uma o le kales si o lo lango i ngā luenga faa le sosaiete taitai au fatalai mawai vitale taitai so komiti Marcelino faletua ia moeumu ia masiaosi o se tala pupule na lea o le ngā luenga i solsolo o lo manuia mea uma i le alofa ma le anga le lei o le atua o le ngā lulue fia o la tau e tasi e fai mea uma lava aua le atua malona finangalo e leo le fita e leo le malosi e leo le nganga o le nganga o le atua tau te mawhai ai mea uma o lea ma tau te vi ai pea le atua a walo iai pea lona ao tausi i to tonu o le ngā ruenga i solo Tala o le Ekalesia i Eva i le tausanga i luafe se fuluono i le luafe se fuluiva sa ngā lulue ai nei le sunga ia sefo Nikolao ma le faletua ia tupe i le Ekalesia i Eva ina ua malanga i la ua i Australia sa to fia loa le sunga ia talosanga vui ma te lese e ngā lulue mai Eva i le luafe sefuluiva ia me e o mai i le luafe luafulu le nei o kitopa o ngā luenga sa whaatino mua to e whaaleleia le whale e nofuai le whaifiau lua fausia o le whale mo le ngā luenga i Eva whale tonai a whai o le membership ia po la whai o le Ekalesia Faasolopito tangata baptiso toluono tangata lei baptiso e se fulu maritasi ia mai o se o totonga lana o le Ekalesia mai Eva ia e le taunu mai Ekalesia lua peitai o le pepe lea ale ale matanga luenga a Upolu Sasa'e ia o ata nasa i Faasolopito na o le whaifiau au le leina o tarsanga ia lena lumalanga e saili sona faletua i Australia ia ma ua lea o loo vaai nei ngā luenga o
ole ekalesia foule atatou Faafata mai ua ono ai ekalesia mai le lima na Faavaeina Matagaluega Upolu Sasa'e ia lalaga ia Iehova le lalolagi uma ia outou auna atu ia Iehova ma le fiafia o mai ia outou i ona luma ma le alaga fiafia salamo e se lau a olona foi upu muamua sa mataina taua faaleagaga i Saulofata auā le tausailia o niagaga auā le atua ma lona finagalo ao le ia se lotu i Saulofata o te fiafaia sina Tala ia ua e telea Tala e lealea i le ea e ese le aiga na matou oi ai e tausaili ai se auala e fai ai se misiona peitai e leo le finagalo lana o le atua e na matou afea loa le aiga o aiga maua lafi ia ma le faletua i Saulofata o loo i ai ia lona tinā ia maona tuagane matou telei mau atu la i ai le tuā o lafi a ona o tuagane o lona tinā ia maunana tatala mai ai le avanoa ao le aiga e lotu konfenisi se vaavega na fai ai le atua ia ma tatalaina ai loa ia le misiona i le aso se fulu tasi o iulai le luafe sefuluiva se ia o atu ia aukuso i lona sefulu ia o le nei misiona sa saunia lava e le faifeau ia Ilaoa faapea ai le aʻoga TMI nou faafetai lea i le susuga le supervisor ona sa ia aumaia le TMI e toafā e fesoasoani i galuega Saulofata ia na tulaʻi mai ai i lea taimi ia malagolagoina ai malagolagoina le lagolago sua a le Matagaluega Upolu Sasa'e sa tuina mai foi le tauau o le toeina ia aiga maua lafi e lagolago i le TMI o le taimi o le misiona ae mai se aiga sa faaiuina ma le manuia le misiona e toʻatolu suma le tolu i latou sa auia le vai o le papasoga e amata mai fusi seʻia paia Saulofata e viia ai le atua i lona alofa o le aso sefulufito aukuso luafe sefuluiva sa faapea ona amata ai le aʻoga sa pati i le maota o tusa sivi heda ma o le taimi foʻi lea sa taofia ai le toeaina mai laulii le susuga ia eliapo tavita ma le faletua ia fasi faalua tavita la ua te vaaia le ekalesia i Saulofata ona sa le malōlō se faiga le fili pe ia nautou silfia ia na mata le misiona iuta ia e na faaletonu ina ua iai foʻi agaga o tagata na latou talanoaina ia tuaā o lafi ia masifi ai le galuega ia mafaatuina i le toeina lana o tusa sivi ia i totonu o lona aiga ae leo se matai Saulofata ae o tagata tautua tele i le nuu o le mafuaaga lana ae pagā lea i le mafai ona moe le alii o le lalolagi taumafai lava faavaivai fanau o le atua e o mai i le taimi ua amata le aʻoga sa pati ua toe mai le toa sefulufitu o i latou mai le tolu sefulutolu o i latou sa papatisoina i le aso iva o tesema lua o sefuluiva asogafua na ave ai le oo o le ekalesia SISDAC i Saulofata i le afioaga o Saulofata sa talia ma le fiafia na matou usu le taeao e le itaina le iva ae fai le oo ua toititi talelua o inā tou tasilifia ai e leʻi faigofie foʻi le faaofiina o le galuega i Saulofata a le agaga vivii ma le loto faafetai i le atua na ia faia lava le auala ia mamatala mai ai ia le aʻoga sa e faatuina ia po le ekalesia sa talieina ma le fiafia i le afioaga le savali
mataliaina lo ia ai le fatuina o le Ekalesia sofitu tu totasi tonu salu fata sava ai le lango sua i sunga i faafeiaiga ma Ekalesia taitasi o le Matagaluega ai mai se foi le Matagaluega sa iai faatasi umai o i le aveina o le o'o i le aso sefulufate semalua fesuluiva na mataloa ona tala alo ia le Ekalesia i tutono salo fata i le maoto aiga maua lafi se ia o'o mai i le taimi nei ia le alau toe fo'i ia le galuega i le fale lea sa faatuina sa tatalaina ai le misiona ona ua toe au mai le faatanaga le tinā ia o lafi ia ae maise ai ia ona tuagane ma le aiga faatasi ai ma le sa'o le aiga lea la ua le o toi ai se faaletonu o iai le Ekalesia ia maolo ia le faamoemoe a matala lolokoviki ia ua failoa ma le malumalu o le Ekalesia i salofata ia ua uma foi ona talanoa i le sa'o o le tuai lava o matou ia ae ua uma ona o lona fanua o le sa'o e fai ai le galuega ia o le Ekalesia la le salofata i le taimi nei ia o le faife'au ia Faatafa i Ilaoa ma le faletue a Naomi Taitai toeina Eliapo tavita fasi aiga maua le toeina lagolago aiga maua tanielu o le tiakono lea ia ma aiga maua mania o ia lea o le faatamā o le Ekalesia ia tusa sivi ia ma le aiga o lea ua toe tu'umai o latou tau'au e toe lagaina ai le galuega ia tangata nei sa iai se fuluai ia se fuluai kolio ma le aiga ia o se fuluai o seu manu se ma le aiga seu falemua ma le aiga fono ia ma le aiga ia faapena fo'i ia peniamina ia ma le aiga o latou lana ia o lea ua toe lagolagoina mai ia le galuega le taimi nei ina ua toe fai misiona lei sa e laulii ia a le lua vaiaso o lou muamua e tatala ai le misiona i saulua fata o le tala atu lana i le Matagaluega Upolu Sasa'e peita'i o le ale atamai ma le poto o le tautai i le atoa lava i a o lona sa faamalu atu ai le lau faafofoga mai mo mai Samoa aso fitu tutoatasi a ia se lape e ia se sasi e ia se faaletonu o le laulauina o le ripoti ia faalava e le atua i outou finagalo ma la matou kitalo ia faamanuia le atua i lausuga le taitai aoao ma le aiga faapea foi o ofisa o le fono i le autusitusi ma le faletua te uoloa ma le faletua taitai Matagaluega uma ae maise le mata se gaula o le mamalu o le Ekalesia i so se tafa o le lalolagi ia iai manuia o le atua alo atu mo le sapati ana nei o le faia paptisoga le Matagaluega Upolu Sasa'e i falesae tolu ana nei matou te mo'omia lautou tatalo ina ia laveaina ni agaga mo le atua ma lona finagalo soifua ma ia manuia o mangangai famanua tia ia Iowa o mea uma foi o titonu ia tia ia famanuina lona soaf pa ia faftai le atua ni ia manoa matagofie o maua o te talanoa ai se mea o utaofia mai le amataga nei galuega i totonu laulii le afioaga laulii e fio ai le sa'o faapito mo na alo ma le aiga salvalasi faafetai le i le atua ua e foi se tofā i totonu nei ala alafaga si'itia le suafo Iesu i totonu nei eleele ma o te talitonua au e lē umi fo'i se talalo matua
o te whaftai ai le atua o loo maua pēa uli. Le malos, le ola mai le atua. O te loa o tō wha mo mai tūnga mau I lātou sa. Sa mātou amataina ne ngā luenga. E le se ngā luenga whai ngō fie. Sa lunga lalo. Toi lava a o atu I le oti. Ai o te whaftai tele le atua lo wanga le lei ma lo lofa. Wa e teitai mai lo nei tangata. Whai ai ona o moni mawina le amataina mai le nei ngā luenga. Tamā le fionga ia mapasua kofe. Sa malanga atu I New Zealand. O inana me wai mapasua kofe le lotu Samoa tuto tasi. Taimina toi liliu ma toi fo I mai ilona ainga I Samoa I lauli I nei. Ma ua malanga mai a olo fai pea le lotu asfitu misiona I te tonu le nei whanua o lo o iei manu malu o lo fai ei lotu o lo lotu mai le asfitu misiona malanga mai leo le nei te mama o Faailoa mai ei o manao e fai le lotu Samoa ia sa tala noa mapasua ia Siamani mo le manao mia o le whaongaina o ia I te tonu ona tō whinga I te tonu le lotu misiona pe o le mafuaanga lea na e loa se tō wha ma ua Faailoa ia I le atali talangoa ma Siamani po le ase langona ia te ia e fisosoani ia te ia me utuka ia whai atu lo le tamā ia Siamani au e te loto vai whai le lotu tala le lotu Samoa ia na I o e toi ina ma ua tala lo la I te tonu o lauli nei e le I te tala le falsa sa te tala la vai o le falsa moa e tapuni le falsa po e ia o le misiona o mai fia whaonga o mai lātu e whaonga ale asa ili se me whai I lotu Samoa tala le o le falsa moa tali malo I nei lava I lauli nei ia sa to tele tangata sa lātou o ponina le aso mua ante tala I le lotu te manatua na I tangata nei o stina ia lusa o si unungali ile o feleti malona faletua ma le ainga ia mamatou whanau tala le lotu e tapuni al falsa o le ai am se o toi hanga I mai ai Fai alua ia ngā luenga lotu Samoa tuto tasi. Tele tangata lau la tō whaalongo le o te tala lalai lauli lotu Samoa. O nā ngai mai ei lo leo o I la tō e fia whaalongo longo ma la tō fia I loa le lotu leo o te tala tōno lauli nei. Ia, Sasa'e se me fai ei lo le falsa. E la tu ai pele falsale polane me pe ko mai le misiona pele ai sa fa pele o le afai o fa sanga I mal lupta iti le me o le afai le malu fai nga lo nga Samoa ai ta tia pe I alwa I bole ai ia tala no mai lo ia Toailoa Tala falsa o fe lot ia tala lo o mai lo lot Samoa fa ngar falsa le mo le o toi mo mai stanga tole misiona ia na lua ia le nga luenga o tupu nga luenga mo tele la o tala sta mai falsa ai fa ofia ia sa e lo to fa e tonu le Ekalesia alabli ole a fai le mal e anga I mai ai ule ofi falsa le la il falsa le
Ele fai ngofie. Fai ngofie. Ne amata ina mai le lotu. Tau fi mai le mea na mana au e mapsua e whai e whalsai o lana pito, o lana ia pito la. E whai e whalsai. Pei ta in tau fi mai nisi o le ainga. Ia sa lunga la lo le na vaenga. Tam whai a leo to ilo e whai mai tala whalsai o e whai lotu. Ia sa lua le siamani matala noa ilo na tama e malie. E ape a o mai lo le whalsai whai i. Ia, o le io e na ngā le tui ina le nā lai ne tala lo le ama noe whai le whalsai i. Sa tā ofi mai le whalsai nisi fo i ale a inga nei. Ai le me whai. A whai atua siamani whai le whalsai, nā le whai le whalsai pau nā. Le lau mo. Tātou wa ai wo. Wola ngā luenga, wo tupu ngā luenga ma wola. Tele fai fe au sa tau sa ngā lulu e titono nei ngā luenga e titono lauli o le mana tuaina le fai fe au na mua mua mai ai to tele ni fai fe au sa tau ngā lulu e titono lauli nei e kitiona pasta titiona pasta vui o pasta maa te mina le pasta maa ia tu ma fia seu nei fai fe au na le o te mana tua o ngalo ia te au tau sanga na amata mai ele lotu nei ia afe iva batolu ia o tau sanga na amata ele lotu ia o te fase ai te male ai ngo isa tau na fa mau mo sana apili amata mai na i o le tina ia e pisi mai tua i o i whaingo le nei ma le nā. Ai whawhitai le atua. Wa momoe uma tunga mau. I mātou uma sa mātou a tina eina ne ngā luenga. Ia i li tia ma. Ma tua oi. O se tau tua ma tau tia pona tau tua. E le ngalo ia tia. Whaftai le atua whamau ma i o apo vai luu ma le ainga tele i lātou sa tu mai o lātou tau au ngā luenga lauli silo matua o fati mai oi ia whenga e o mai e iana nei tina ma le whanau o le stama o Tele tangata sa lolotu. Yese mamalai. Wa ngalo umea tia au ingo tangata sa mato ngā lue. Ina o tatala loa la. Ia. O lo ngā lue mai i mea o lo no nofo ai. Aftai le atua. O leo te maua le ola. Tore lava o a umatistina ya malai tangata tuwai ya le iai. Au momoe uma tunga mau la tau sala ngale ni ngā luenga. I ia leo le atua lona lofa ma lona ngā lelei. E wina leo ato o toa se tala oto o lo o nofo maa. O le mafua anga tonu ana le na mafua ina la ngale lotu nei. O na ua fio mai mapsua kofe. Ili mea sa lotu ai oi New Zealand. Tufa mai pepa se ainga e manao e atia e ngā ruenga le atua sa moa tutotas. Nena ngalangona ilo e le afionga ia mapsua lo nā tali tapa ilo nā tali e sau e mai se upu. Pe ia ilo na loto le mea le la fai. Ia, mafuanga na. Mafuanga tonu ana na amata mai ngā ruenga nei. Sa le fai ngofie. Toi a o toi fo la mai ni stulang ona la ngā luenga lea ai po me le fa umi ia le tuol o wola te le ni tau sanga o wola ai mo nga lue pe ngā luenga le tu fa tai le ene nei tu la le aso tu sai o se li poti pupu lava o mana tua
ai le o ngalo ya tia o lao langi le si faifeau sa ia vai fol Galuega lauli nei ia ia le atua ia famanuia le atua Galuega stuto tasi Samoa ai mai se le langi atoa wola matupu Galuega ia fio mai Yesu o tatou wola pea tatou te faatali le taimi e fio mai ai faafetai lo matou tamae o i le lagi fo i le viiga ia te oi o so matou fale tonu e ufitia i le toto o le faaolotaga manuia lau Galuega ao mai le taitai se o lava i se toe tagata ono lou suafa Iesu amene. Veia le nei wanoa whaelo leo masui Matagaluega i Samoa e maise le Matagaluega Upolu Sisifo lo mātou ngā lulue ma o nai Faafeiloaiga tuai ma ofolofa tuai i le taitai ao le tātou Galuega sunga ia pasumi papu ma le whalitua ia tianga maise le nofala e teinane foi le mawese ese tulanga tofi o Galuega a sufitu sa motu to tasi o le toe fio mai i so si tafo le nei ke lope o lo au mauai mai se le nganga Faafeiloaiga ma le nganga fia Faafeiloaiga toi foi so se tasi ma faina ia maua mai ia le nei faalinga po le nei foi por kalame e whailoa ai le a au whaivavenga ma le a au lawe ai o le tua na teita ia mai ai lana Galuega i le nei whaasfulu tausanga. Mai ai le talitununga o le viinga o le tua e mua lava i mea uma. Ai le i mawhai o na whaafonga fo i se tala oto o le a au le tua e ala i lana Galuega pe o na whidiwhidia ma valawina ai. Lo tau soifua ma so mātou ola. Le nganga whaaftai la nau ona teitai, whaamalo tau, whaamalo whai o le whaiva, whaamalo lo te tele. Leo wa tātou wa ai le ao whaiva venga o le tua. Na whaongai nai lo lua soifua ma le whalitua. E ala le teitai ingo le nei Galuega. Mai, e le whai titia le vi ingo le tua pe o la le whai salamu. Lo ngai ia whamanu atu ia Iowa. Me o mawhoi o i titonu ia te au. Ia whamanu i lona suafa pa ia. Te whia o mea sina upu mai le fionga le tua. E whai ma wha mawhana whananga o se wha la i au fo i wale ngata o ta Galuega Upolu Sisifo. Ia e wha pēra Galuega le tua i so se tafa. Sa mua nei wha pēra fo i atunu o i mamau. Mai le upu o le tua, o le malamalama moni lea, na te wha malamalama ina uma lava i lona maliu mai le lalolanga. Yesu ke riso lo tātou malamalama. Mai whamtalanga Yesu o ia o le malamalama o le lalolanga. Mo le maula apostolo Ioane o le malamalama moni lava lea. Le Faavaeina ai le Ekalesia. Ua na o Yesu e whaolaina ai. Whaaftaile ina na ona teitai. Ia e maisi o le whiau na Faavaeina mai ai le nei Galuega. Ma le whaamaoni o le tua. Tātou wa ai whaamnianga le tua malona ao teitai. Mai le Ioane valu whaupesfulua. Toi fetala ia tu leo Yesu ia te ilatou o whape atu. O au nei o le māmalama o le lalulangi. O le muni mai a te au. E le savali o ia e le pōli uli. Ai a te ia le māmalama o le ola. Le Ekalesia, e leo le Ekalesia, le sini ma le taunu unga o le wha moe moe.
O Iesu le ua fetalai manino. O le muni a te ia. O le savali. E le savali o ia e le pōli o. Ai a te ia le mamalama. E mamalama lea na tā pena mai le nei fast food tau sanga. Ma sava vali mai ai le nu o le atua. Ma wha maunia ai le wha moe moe le ola e whawa. Ma wtairera na ona Taitai ma le whao ngaina. Lona filfilia ma lona valawina mai le atua. Lea o tātou ai ma sapi ai le nei. Wha moe moe o le nei manu o ulu. Le tala le leia le atua. Le Ekalesia o filfilia ma valawina i rau tō soifua ma lo mātou ola. Aftai foi le tua. Mo mawhaina o ola ma o tō soifua. I si tupulanga ui ngā, au si tupulanga whaapitoa. E mai le upo le apostolo mo mua le Peteru mta upo e lua whai upo iwa. A o tō, o le tupulanga ua filfilia o tō. O tupu ma osi taulanga, o le no pa ia, ma le no ona whaatau ina mai, ina ia o tau tau atu ona le lei, na ia wala au iate o tau na le pōri uli, e o lava e le pamalama e matua a ofu ai. Lo wala au ina lea SISDAC. A vea i oe manu pa ia o le tua, a vea ma osi taulanga, o le tupulanga filfilia, na whaatauina i le toto le tamai mamoe. Le malamalama o le lalangi, lea o tātou malamalama ai. Ia tūlai, i nā whaasusulu le nā malamalama. Sisifo tau sanga, a mū mai le la mepa, o wha malamalama ina i le atua lo tau soifua ma le mātua. Lea na whiriwhiria whaapitoa ai. Valawina whaapitoa ai le tō la apostolo sai le pōni uli tātou ana mua. Ia ena whaalava le atua ma wala auro soifua. Po le ale teimi te tono le nei Sisifo tau sanga. Mana o le atua pia vea i tātou e whaasusulu ai lo na malamalama. I le lalolangi pe o na whiriwhiria ma tātou no nofo ai i si teimi le tō mau. Aftaile le nea wanoa, aftaile tua, i lona au whaiwawenga. Ia maisio lana teite inga. Le Galuega i Siamani, le alofa o le tua o whaonga ina ai lo mātou ola. Mātou te au nā tua i atea. Mai le Upolu Ekalesia i Kolose, o lo feta whaafetai atu i le tamā, wana saunia i tātou, ia te tau o na tofusia i le tofi o le au paia, o i le malamalama. Whaafetai le atua, o e le tofi o, e te tau na tofusia i le Ekalesia, le au paia le atua, o e na ola whaatuatua, ma ola tali tonu i le atua. O lo se momofe o pe sutolu fe mai o ia na lavea i mai a te i tātou na i le pule le pōri oli. A ua na au mai i tātou i le mālo o lo na lava aro pele. A ingo le tua maiso le Ekalesia o. A ftai a Iesu na ia lavea i. Na ia saunia le mālo. Mo lana Ekalesia po lana whanau. O le tatalo i le so. Ia i le anga le lei ma le whamnianga le tua. I lunga o lana whanau. Ia whamanuia le tua. Le a fo i sautou whafonga i se mori mau a se tala o le Galuega i Samoa e maise o Upolu Sisifo. Ia whamalia ina o tō whingalo a ia fo i le vi inga i le tua. Ona o me le lei wa ia whaia. Whamanuia le tua i lau whafonga.
Fatalofa mau folofa tu le mamalu ma le paia o le tanto afia. Ile ava ma le faaloalo e tawai. E whapena o na vea i le nei avanoa. Awa isi o tonga o le tala Faasolopito o le Galuega i Upolu Sisifo. I lalo le taitainga le atua se ia paia i le nei tula le afiafi. E se fulu Ekalesia i lona tuu whaantasinga o loo iai te tono le Matagaluega. E fitu Ekalesia o whapenao na Faavaeina ai tolu la o ngasa. O Ekalesia o whapenao na Faavaeina e amata mai le Ekalesia i le center vai Taitai, Tava Street, Siusenga, Safune Road, Faleula, ai le ngata i lea o alisa. Wa iai foi ia le whamunianga le atua i la o ngasa e tolu. A mata mai lava i whale asi uta, whale asi tai, ia ai mulimuliane o whale la tai. Mai o le teimi le nei, o lo whapena o na taitaina e le sunga, e le taitai a pasta Iafeta pali Masipau ma le ainga. O le autostusi fo i leo le tātou Galuega. Le Galuega i te tonu i Upolu Sisifo. Mai o le otonga le nei o Ekalesia i le nei tula le afiafi. A mata ia le tātou Ekalesia momoa o le tala o le Galuega i vai Taitai. Whaingoina o Asera. Whatuina ia le Galuega i le tasiva valus fulmaleono. Ia whapena o na whatuina i le Galuega i vai Taitai. Santo fiai i le sunga ia Francis na te vaia i le Galuega. Mai o lea lava tausanga santo e whaia i le fesuia ingo o le au whai Galuega. Mana to fiai ia mui e vaia le Galuega. To fisi itai le au whai Galuega. Ma toi to fia i le sunga i a pā Toailoa. Lafua e vaia le Galuega i vai Taitai. Tasiva valus fulu malifitu na i le tasiva iwa tolu. Vala uwina i le sunga i a pasta maanga ia na te vaia i le Galuega. Tasiva iwa wha se i a pā ia i le tasiva iwa ono. Tula i mai ai i le sunga i a Max. E tau aveina i le Galuega i vai Taitai. Tasiva iwa fitu sa whapena o na vaia e le sunga le toia ina ia seu a muli po ai i le Galuega i vai Taitai. Mai na o mai le tausanga i tasiva iwa vanu sa whapena o na valaawina ai i le sunga i asalani male ainga e tau aveina i le Galuega. Tasiva iwa se e paia le lua afe ma le tasi na tūlai mai ai i le sunga i afe pulea i ke neti moe ma le ainga i te tono le Galuega i vai Taitai. Lua afe se ful lua afe ma le lua i a tūlai mai ai i le sunga i a pasta Faatafa Ilaoa i le Galuega. Lua afe ma le tolu sumai ai i le sunga ia mose tau eu so o mai ai makami a viu e tuale. Luafe ma le wha i le luafe ma le lima tulai mai ai i David Stowers ma le ainga i te tonu o le Galuega i vai Taitai. Luafe se fulu ia sa iai ia e noka ma le ainga i te tono le Galuega. Lua afe se fulu martasi so mai ai e le sunga i a pasta Tala ma nei mai ese e tau aveina i le Galuega. Lua afe se fulu male lua se e paia i le lua afe se fulu male lima so mai ai e le sunga i a ala manutu i la epa male ainga e tau aveina i le Galuega i vai Taitai. Mai sa whapena o na whatuina ai i le malu i le sapate lua sefulu male ono ia se te mai lua afe sefulu male lima. Lua afe sefulu male ono se e pa ia le lua afe sefulu male iwa
sa faapena ona tauaveina ai e le suga ia laulala vaisigano ma le aiga e le galuega e se e paia ia le lua afe lua sefulu lo faapena ona tauaveina e le suga le aoao ia fepuleai ke neti moe ma le aiga ia ma le aufai o le ekalesia i le aso e 5 ma le iva o le tala pupu lena o le galuega i vaiteletai o le tala le galuega i Faaleula le taimi sa faapena ona faavaeina i le ekalesia o le tausaga e 2 afe ma le 5 i tonu lava o le 2 afe ma le 5 le 2 afe ma le 6 ia le taimi sa faavaeina i le ekalesia sa iai i le suga ia singalu ia maaumatangi ia na faatuina le lotu i tonu o Faaleula tolu aiga sa faapena ona amataina i le galuega i Faaleula ma o le taimi foʻi lea sa iai i le fesuiaina o le aufai galuega ma na tofia ai le suga i le aʻoaʻo ia Orlando Smith ia na te vaaia i le galuega 2 afe ma le 7 sa faapena ona faavaeina ai i le latou malumalu po le falesā le atua i totonu o le afioaga o Faaleula faamatafale sa faavaeina ia lea malumalu o le atua ma o le taimi foʻi lea sa faapena ona iai le suga ia mose taueu 2 afe ma le 8 i le 2 afe ma le 9 faapena ona valaauina ai i le suga le faafegaiga iā taala maanaima ma o le tausaga foʻi lea na sosoo mai ai ma le suga iā Stowers 2 afe 10 faapena ona valaauina i le suga iā laulala vaisigano ma le faletua le aiga i totonu o le galuega i Faaleula 2 afe 10 ma le tasi ia o le suga iā faatuai Isaia ma le aiga ia valaauina i le atua i totonu o le galuega i Faaleula le tausaga e 2 afe 10 ma le 2 valaauina ai le suga iā senetali fuamatu ma le aiga faapena ona latou auauna i le ekalesia i Faaleula 2 afe 10 ma le 3 ia le 2 afe 10 ma le 4 valaauina ai ia le suga iā Pastor Puni a le Faaiu ia i lea lava tausaga ia sa faapena ona valaauina ai foʻi ia le suga iā Sefo Nikolao 2 afe 10 ma le 5 ia le 2 afe 10 ma le 6 ia sa faapena ona valaauina ai ia le suga iā talosaga ma le aiga ia mo sina taimi puʻupuʻu ona su mai lea o le suga iā Vitali uma mai ia le suga iā Vitali ia ona soo mai ai lea ia o le suga le aʻoaʻo iā sua 2 afe 10 ma le 7 i le 2 afe 10 ma le 8 au faapena ona faaiu ia tulaga o le galuega o le suga iā sua sa faapena ona valaaulia ai ma valaauina i le atua ia lana auauna iā aumua faasega atou ia i le galuega i Faaleula 2 afe 10 ma le 9 se e paia ia le tausaga lenei 2 afe 20 faapena ona valaauina e le atua ia le suga le faafegaiga iā Efeso ma le aiga i totonu i Faaleula se ia paia lenei tula o le afiafi o le tala o le galuega i le senta po Peniamina 2 afe ma le 7 tulaʻi mai ai ia le suga o le faifeʻau iā Pastor Papalii Iafeta Masipau 2 afe ma le 8 valaauina ai ia le suga le aʻoaʻo iā senetali fuamatu i le galuega o le senta 2 afe ma le 9 ia se ia paia ia le 2 afe ma le 10 ia valaauina ai ia le atua ia le suga le aʻoaʻo iā Siona Kina tafunai ia na te tauaveina ia le galuega i le senta 2 afe 10 ma le tasi ia i suiga i le galuega o le senta valaaulia ai ia le suga iā Veitale po ai ia i totonu o le galuega o le senta 2 afe 10 ma le 2 ia valaauina ia le atua le suga o le faifeʻau iā Pastor Tupouteo faapena ona ia tauaveina ia le galuega se ia paia mai ia le tausaga e 2 afe 10 ma le 3 se ia paia le 2 afe 10 ma le 5 ia valaauina ia le atua i le suga iā Pastor Litana ia vautuua
ia malona fesoasoani le suga le aʻoaʻo ia siona kina ia i totonu o le galuega o le center. Lua afe se fulu maleono ia faapena ona valaauina ia le suga le faifeʻau ia Pastor Paulo Sone Pelenato e tusa i mafaamaumauga se fulu ma le fitu matafale ia se fulu ma le fitu foʻi aiga ia sa faapela na latou laolagoina ia le galuega peitaʻi le aso muamua o Februari le tausaga e lua afe se fulu ma le fitu sa faapena ona maliu ai ia le suga ia Pastor Paulo Sone Pelenato valaauina ia le atua ia le tausaga e lua afe se fulu ma le fitu ia le suga le faifeʻau po le aotustusi ia Pastor Papalii Iafeta Masipau faaumaumaga e 2.3 ia matafale ia 2.4 faaiga sa faapena ona lagolagoina ia le galuega i le center. Lua afe se fulu ma le valu ia o loo tumau pea ia le suga le faifeʻau ia Pastor Papalii Iafeta Masipau peitaʻi ua iai ia lona fesoasoani le suga le aʻoaʻo ia Vito Smith tualaʻi mai ai 2.3 matafale ia se lau ma le tolu ia tagata papatiso 5.4 tagata i leʻi papatiso le ʻaufaiga o le ekalesia e se lau 5.6 lua afe 10.5 tumau pea ia le suga ia Pastor Papalii Iafeta Masipau lona fesoasoani le suga le aʻoaʻo ia Vito Smith ʻaufaiga o le aiga e 2.8 matafale e 10.2 tagata papatiso e 5.2 leʻi papatiso 2.6 ia i lenei tausaga e lua afe 2.10 ia mafaafetaia le atua ia o loo tumau pea ia le suga le faifeʻau ia Pastor Papalii Iafeta Masipau ma le aiga ia malona fesoasoani le taimi lenei o le suga ia siona kina tafunaʻi ma ua mai ai ia le total membership ia po le ʻaufaiga o le ekalesia i le selau 10.2 ia ma matafale e se fulu ma le fitu. O le tala o le galuega i Tava Street po Semiona a matalia ia le galuega pe talaina ia le ekalesia i le tausaga e lua afe ma le fā e fitu matafale sa faapena ona latou lagolagoina ia le galuega ia i Tava Street lua afe ma le fitu ia taunuu mai ai ia le suga ia Ionatana tuila epa ia e Faavaeina ia le galuega faamauina foʻi tono faamaumauga le ekalesia le 2.8 sa faapena ona faatauina ai le latou fanua ia le selau 5.8 ia a o Taitai ia le suga ia Pastor Iafeta Masipau ia 2.10 ia faamauina ia faapena ona faaulufale ai ia le falsa ia i Tava Street 2.12 ia o le sunuina o pepa o le fanua ia siitia ai foʻi ia le suga ia Ionatana tuila epa ia e taunuu mai ai ia le suga ia pomate taula 2.13 ia valaauina ia le suga ia talosaga talivaa i totonu le galuega o le i Tava Street 2.14 ia valaauina ia le suga ia faatuai isaia ia i le galuega i Tava Street gata foʻi lea 2.15 ia valaauina ia le suga ia suʻa ia faafetai ia i totonu o le galuega i Tava Street 2.16 ia valaauina ia le atua ia le suga ia vitale poʻai ia i totonu o le galuega i Tava Street 2.18 ia taunuu mai ia le suga faafeagaiga ia faasega atou ia i tulaga o le galuega i Tava Street ia le gata foʻi lea siitia atu ai ia le suga ia fuliese o le saa ia i totonu sa faapena ona soasoani tonu o le galuega i Tava Street 2.15 ia valaauina ia le suga le aʻoaʻo ia Vito Smith ia i tulaga o le galuega i Tava Street 2.18 au koso i le tausaga e 2.15 se ia paia ia le so 2.20 faapena ona valaauina ia le atua ia le suga le faafegaiga ia aumua molilupe ma le aiga ia i totonu o le galuega i Tava Street ma o le taimi lenei e valu ia matafale o loo iai e oo mai i le taimi lenei
O le tala o le galuega i siusega lua afe ma le iva ua faamauina ai sa faapena ona faavaeina ai le galuega i siusega i le fanua sa iai i le AOG i lalo o le taʻitaʻiga o le suga le aʻoaʻo ia senetali fomatu ma le aiga e 15 i latou sa faapena ona latou tau ia mo le galuega i siusega ia sa siitia atu i le suga ia senetali ia tulaʻi mai ai i le suga ia pulotu ia fai manifo ma le aiga ia seʻi o i le tausaga e lua afe se fulu ma le lua siitia ai i le suga ia pulotu ae tofia atu ai i le suga ia meliʻula ma le aiga ia i lea lava tausaga e lua afe se fulu ma le lua i le lua afe se fulu ma le ono siitia i le suga ia muliʻula ae tofia atu ai le suga ia fatalio ma lumanaʻi uka o aʻoaʻo ia sa faapena ona latou galulue i siusega e peitaʻi ia sa faapena ona aloaʻia ia fatalio na te taʻitaʻi ia le ekalesia i siusega lua afe se fulu ma le fitu tofia ia le suga ia soʻe ia filimaua ia ma le aiga sosoo atu ai ma le suga le aʻoaʻo ia mose filimone ma le aiga ona soo mai lea o le suga ia efeso ma le aiga ia i totonu lava lea o le tausaga e lua afe sefulu ma le fitu ia within i totonu le lua afe ia sefulu ma le valu ia soo atu le suga ia efeso ia malaga atu i faleʻula ia e tulaʻi mai ai e le suga ia vitale po ai ma le aiga ia i lea lava tausaga ia siitia i le suga ia vitale ia ae so mai ai i le suga ia Stephen Junior Pelenato ia le lua afe sefulu ma le iva ia i le lua afe lua sefulu peitaʻi ia sa faapena ona toe valaaulia i le suga ia senetali fomatu ma le aiga i siusega mo nai masina ia sa faapena ona toe ai i le suiga ia le ʻaufaigaluega siitia atu ai e le suga ia sene fomatu i noosuatia ia le aso 18 Iulai lua afe lua sefulu ia valaauina ia le atua i le suga le aʻoaʻo ia kopelani ia fauatia ma le aiga i totonu o le ekalesia i siusega lua sefulu ma le ono le ʻaufaʻi o le ekalesia fa ia matafale lua sefulu ma le lua ia tagata papatiso ia ae sefulu ma le lua ia tagata e leʻi papatiso ia o le tala lena i le galuega i siusega o le tala o le galuega i le ekalesia i Safune Road pe o rupena o le tausaga sa faapena ona amata ai pena tatalaina ai le galuega i Safune e o le tausaga e lua afe sefulu ma le fā i lalo o le taʻitaʻiga le suga iā pasta liutana sigalu vaotuʻua ma le faletua iā leata o le suga le aʻoaʻo iā sefo nikolao ma le faletua iā tupe sai ai i lea lava tausaga i lalo le lekeona ia kato o le faapena ona taʻitaʻi ai i le suga iā pasta alamanu i ona tana atu i la epa mo vaiteletai o le suga le aʻoaʻo iā meliʻula i siusega ia ma le suga le aʻoaʻo iā sefo nikolao ia mo Safune Road o le taʻitaʻi toeina i lenā vaitaimi o le suga ia mautagata ia ma le faletua ia ana ia pesa ia i lea taimi o le faufautua o le ekalesia o le suga ia Ioane ma iava ia i latou ia sa faapena ona taumafaia mai i le galuega i Safune faamauina e fitu ia matafale ia aiga sa faapena ona lagolagoina i le galuega mai le amataga 5 ia le ʻaufai o le ekalesia ia lavea ai ma le fanau peitaʻi le lua afe 15 ia valaauina ia le suga le aʻoaʻo iā sefo nikolao ia mo le ekalesia i vaivase le tausaga e lua afe 16 ia faapena ona tofia ai ia le suga iā Stephen Junior Pelenato ia i totonu o le galuega o le SISDAC ia se paia ia le tausaga lenei lua afe lua sefulu ia o le total membership
ia po le aufaiga o le ekalesia e ono sefulu ma le fā ia au matafale e sefulu ma le tasi. O le tala o le galuega i fale asiuta na fatali lua afe sefulu ma le iva au kuso talaina ai ia le galuega ia o le aʻoga la i fale asiuta taunuu atu ia fā ia matafale peitai. O le taimi nei ua e se isi matafale tolu o le aofaʻi o le aʻoga la ia e na o le lua sefulu ma le lua tagata. Ia o le taimi lenei e totoe mai ai ia i latou e toe sefulu ma e sa faia ia le misiona ua toe whaapopo mai ai le isi toaiva ma o le taimi nei ua tolu ia matafale lua sefulu lua le aofaʻi o i latou o loo ia i le taimi lenei ma o le suga le aʻoaʻo iā tou filau koani lilo ia ma le aiga ua faapena ona valaauina i le atua e taʻitaʻina ia le tatou galuega i fale asiuta. Tala o le galuega i fale asiutai sefulu ma le lima o setema lua afe sefulu ma le valu tatala aloaʻia ai ia le galuega i fale asiutai tofia ai e le suga iā faasega atou e lua sefulu ma le tasi i latou sa amataina lea aʻoga salala lua sefulu ma le iva lua afe sefulu ma le iva ia iā te sema na siitia atu ai e le suga iā Vito Smith mo le galuega i fale asiutai ia e taunuu atu le aʻoaʻo e na o le sefulu ma le iva ia le aofaʻi o i latou o loo iai o le taimi lenei ua faapopoina nisi agagafou ma ua lua sefulu ma le iva ia i latou o loo faapena ona tautua ma auauna i le tatou lala o gasa i fale asiutai mai o le taimi lenei ia o le tala o le galuega a le matagaluega e amata mai i le lua afe sefulu ma le ono lua afe sefulu ma le ono ia le masina o Ianuari faatuina ai ia le matagaluega Upolu Sisifo i ona ekalesia e ono o le senta o vaiteletai vaitelefou siusega Safune Road ma Faaleʻula tofia mai ai ma lona taʻitaʻi matagaluega le sunga ia Pastor Paulo Sone Pelenato o le toina Taitai toina o le matagaluega i le nā taimi o le sunga ia anasapi mauigoa failautusi ia eni faletolu ia le teutupa ia Venesa Pelenato ia a le aufaʻi o le matagaluega ia i le nā vaitaimi e fāselau ma le tasi mati sa faapena ona fai ai e le misiona tele o le suga iā Pastor Paulo Sone Pelenato i vaitele peitaʻi na papatisoina ai le valu sefulu ma le lua o agagafou i totonu o le galuega a perila sa faapena ona fai ai ia sauniga ia a le aʻoga o le SMS i suga iā aʻoaʻo ma na papatisoina ai ia tagata e selau ma le lima ia i lea lava masina sa faapena ona faatuina ai le ekalesia fou i ale isa ia i lalo le taʻitaʻiga iā Pastor Paulo Sone Pelenato ia mai e lima ia matafale sa faapena ona tauaveina ia le tatou galuega i lalo o le taʻitaʻiga o le susuga o le toeina ia fepuleaʻi kene timoi mai o lea lava tausaga e lua afe sefulu ma le ono i le masina o mei sa faapena ona tatalaina ai le faletusi i sa le ufi o le Books and Wellness Center i le tausaga e lua afe sefulu ma le fitu i le masina o Ianuari tolu sefulu na tatala aloaʻia ai ia le tatou aʻoga o le akape kindergarten i fugalei mai e toʻatolu ia fai aʻoga sa faapena ona mataina ia le aʻoga sefulu fitu ia tamaiti aʻoga sa latou tau mai ia tulaga o le aʻoga i fugalei Februari le aso muamua sa faapena ona maua ai ia tala ua tuua malo ia le suga le faafegaiga le taʻitaʻi matagaluega ia Pastor Paulo Sone Pelenato o se faanoanoaga tele lea i totonu o le matagaluega
Ele masina lava le nao Februari le aso luas full malefitu. Na toe ufitia ai ele Matagaluega Upolu Sisifo. Ele au pongisa ina ia utuua ele sunga le toe ina ia tapu mana ia. Lengi ia tulanga o le galuega i le atua i ulu motoatua. Mati i le asolua ia le tausanga lava le nā sa tofia ai le isi toa malosi le sunga le au tustusi ia i tono le galuega awao ia le sunga ia Papalii Iafeta Masipau e fai lea ma Taitai i tono le galuega Upolu Sisifo se ia o mai i le aso o ke topa sa fai ai i le revival mua le au talavou i le Matagaluega Upolu Sisifo ma le sunga i le faafeiaiga le taitai au talavou o le lalolangi ao sa avea ma failaunga faapitoa o le avaiaso o le youth revival ma e 50 agaga fou sa faapena ona papatisoina ai i le tausaga e 2 ma le valu i le sapati 2 ma le valu ia petusa o le fitu i le afiafi o le sapati ia ae maua tala ia ua tuu malo i le sunga ia afimata ia toe afimata ia le galuega sa faapena ona valaauina i le tatou ekalesia i Tava Street sapati 10 ma le iva na mateina ai i le aonga salala i fungalei o fungalei sa vaeluaina mai le ekalesia o le center mai sa maua ai i le aonga salala i fungalei ma o loo faia i fungalei i le latou sauninga e fase fulu i le aufaiga o lea ekalesia na amataina i lea aonga salala lua afe 10 ma le iva faatuina i le aonga salala i fale asiutai fale asiuta sitia i le sunga le faafegaiga ia faasenga atou ma le aiga ia mo le galuega i salai ae tulai mai i le sunga ia aumua mo le lupe ma le aiga ia e galulue i le Matagaluega Upolu Sisifo sitia atu i le sunga ia laulala vaisigano ia mo le galuega i siumu ae toe sitia mai i le sunga ia senetali matu ia mo le galuega i siusenga e le umi ae toe sitia i le sunga i le aoao ia sene sunga le faafegaiga ia sene ia mo le galuega i nuusuatia ina ua maua tala ua tuumalo i le sunga le faafegaiga ia Pastor Tala ma na ia Yese ma toe tofia ai i le sunga ia fipuleai ia keneti moe ia i lea lava tausaga i le galuega faaoao ma vaia ma taitaina i le tatou galuega i vaiteletai se ia o i le aso tausaga e 2 po le tausaga lenei sa faapena ona faatuina ai i le aoga salala i falelatai ma ua 10 ai nei ekalesia i totonu o le Matagaluega Upolu Sisifo ia toe valaauina ai i le sunga ia sionakina tafunai mo le galuega le atua mana tofia ai i tulaga o le galuega i falelatai le masina o Februari na ia Aprila sa faapena ona faatinoina ai i le misiona muamua a ekalesia taitasi Iulai na ia aukuso ia so mai ai i le youth revival o le autalavou mai e ono 10 ma le lua i latou sa filifili e uia le vai o le papatisonga toe tapunia alo ia ai le ekalesia i fungalei ia ona o le uti o le aufaigaluega ia e toe faatasi mai le ekalesia i le center po Peniamina se tema ia misiona mulimuli ia a ekalesia taitasi o le Matagaluega mai sa faamanuia ai le atua i lea misiona se lau 10 tagata na filifilia e uia le vai o le papatisonga a seta o le Matagaluega po fanua fou o le Matagaluega ua mae o na faatauina ia e aufia ai le 5 eka i sa le imoa ia e lua se lau fitu 10 afe lona tau
o le whanua i a le sa e wha eka ia e lua se lau afe lona tau wha pea le whanua i sina monga e tasi eka e fitu se lau e 50 afe ia lona tau. Vea ia lau leo whatau waa le nei tūla le afiafi. Whai lau leo masui o le mātou Taitai. Pastor Papalii Iafeta Masipau. E momoli an Toailoa le anganga wha malo ma le anganga wha aftai. A mata mai lava isi o tātou Taitai ia Pastor Papu. Ia le whaletua ia Tiana ma le ainga. Le ngata fo ilea ia o le songa le te oloa ia Pastor Utualangi ata tanuasa. Ia mo le lango-langoina o le galuega le atua. E le whaangaluina ia le sunga i Taitai o Matagaluega. O Matagaluega taitasi. Sa whapena o na whaia i le whaiva. Ia o le tau lango-langoina o le galuega i samo nei. Ia whaapitoa lava ia Upolu Sisifo. Lo tau au foai. Ia i tūlanga o le galuega i Sieni. So se VAEGA lava o lo manaumia i le tau sosoani. Tali tonu le loto e tau te le i whaatamala i le VAEGA. Mai o le mātou te talo. Ia i le whaamnianga le atua. Ia i o tātou Matagaluega. A mata mai lava si o tātou Taitai. Toi whaatutumu meo whaongauingauina. Ia wā ia lau tau manatu mai le galuega. Ia i Upolu Sisifo. Ia i Siamani. Ia i le whaamnianga le atua. Ia i le tātou Taitai. Ia le autostusi. O le teuoloa. Ia le malu malapai o le tātou o whaingaluenga. Ia le whaangalo ai. Ia tātou Matagaluega taito tas. Ia le whaamnianga le atua. Swafa Yesu. Amene. O le a tātou te tau. Lo mātou ta mai o i le lau. Aftaile nei awa noa. Whaeona mātou mōni mauina. Lo a ao malosi. Lo a ao whaivavenga. A wai reo i mātou nā fuai le nei galuega. A o oe nā fuai. Nai whaongai nai le soifua lo ona Taitai e maisi o le whaletua ma le ainga. Ia whapea le nei tua lau galuega. Aftai le tua i o ao whaivavenga mo a ao mamana. Na e whaamanuia ai le atina ina ma le whauina o le nei galuega. Nei wa mātou iei wa atolo na whāsi fulu tau sanga. A o saure nei ngā ruenga i loa lofa mloa ngale. Whamunuia le tua i le mātou mawhitanga. Whamunuia fwoi sio mātou mtanga ruenga i Upolu Sisifo. Ai maise sio mātou atunu pele i Siamani. Ona o Yesu wa ole mo mātou te talo tua i nei.